Цхьана америкахо, ийман диллина бусалба дине веана волу цхьана америкахо. ХӀокху вай замангахь хилла ду Америкехь. Цхьа бусалба сирица, цуьнан, цу америкахо миллиардер ву америкахо. Цуьнан фирмехь болх беш бусалба стаг. Цхьана дийнахь го цу америкахочунна хӀара бусалбаниг, ас куьйгаш дуьллуш чохь шен ког хьала а баьккхина, ког буьллуш. Важа оьгӀаз воьду, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг, хӀара хӀун ца ларам бу хьан берг олий. Ас юьхь юьллуш йолу меттиг ма бу хӀара, ахь чу ког муха буьллу цу чохь олий. ХӀокхо шен дийнахь пхиъазза буьллуш бу хӀара ког, иштта билла безаш бу ша. Ма муха дийнахь пхиъазза ког буьллу ахь? Дийнахь пхиъазза ког буьллу боху керстанашна тамашийна ма ду, цара дийнахь пхиъазза юьхь ма ца юьллу. Буьллу ша дийнахь кхин хӀун динчунна, иштта билла безаш бу, ва хӀун динчунна, Дала тӀедиллина, ламаз дан дезаш ду. Дела мила ву, АллахӀ ву, АллахӀ мила ву, иштта дуьйцу, дин довзуьйту. ТӀаккха тӀаьххьара цуьнан балхах цецвуьйлучо хотту цуьнга: «Ванах, шена хьо даиманна, ша хӀокху миллиардераш юкъахь, миллиардаш кегош ву ша, ткъа хьо шен белхало бен вац. Хьо даиманна велавелла самукъане ма го шена. Даиманна хьо юьхь тӀехь велакъажар долуш ма каро шена, хьо сингаттаме хила а ца хуьлу, хьо сабӀарза хила а ца хуьлу хьо, даг чохь бала хила а ца хуьлу хьуна». Хаттар до цо. Ца хуьлу шена. Ва муха ца хуьлу? И муха хуьлу? Хьан оццул бахам ма бац? Бахам бац. Велаволуьйтуш дерг, самукъадеш дерг а, ирсе веш дерг а бахам бац. Ша Делаца ийман диллина ву, тхан дин ду. Тхан динехь цу Далла тӀе вирзинчуьнан дог АллахӀ дӀадоссуш ду. Важа цунах дерг хаа лууш, тӀекхиа лууш, хеттарш до вукхо. ТӀаккха и хьан дине ша веача, шена а хир дуй иза? И хьан санна самукъане хир вуй ша, и хьан долу самукъане кхача гӀерташ ша, даиманна ша хӀокху миллиардаш юкъахь вехаш ву ша, и миллиардаш духкуш а ву ша. Амма хьо санна самукъане хила луш вац ша. И хьо санна самукъане хир вуй ша, и ахь лелош долу дин тӀелаьцча? Хир ву ша. Нийса оцу юкъана тӀаккха тахана дуьнен чохь вевзаш волу мисархо, Ӏелам стаг шайх Мухьаммад Хьасан кхочу цига. Цо схьавалало иза, шайх Мухьаммад Хьасанан тӀе ийман диллийта цуьнга олий. ТӀаккха ийман диллича шайх Мухьаммад Хьасано дуьйцу, цо дуьххьара и ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан РасулуллахӀ, и дешнаш олучу хенахь, и дешнаш тӀаьххьара дош Мухьаммадан РасулуллахӀ ша багара дӀа арадаларца гора хиъна велха волавелира и стаг. И миллиардер. Гора хиъна велхачера шена хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина цуьнан гонахьа болчу накъостий, цуьнан белхалой, и сацо цуьнан тӀаьхьа ша совцийна, Ӏадвита ша волчу Ӏадвита велхийта, ша валлалц собар де аьлла. Вилхина, шен дог Ӏаббалц вилхина, вилхина, и хьан матта веача ша хаьттира цуьнга, нийса цхьа хаттар дира ша. Хьо хӀунда велхаш вара алахь шега аьлла, ша хаттар дина ваьлла дешнаш дӀа а алале дуьхьал дира цо хаттар, цкъа собар де ахь и аьлла долу дешнаш царна шен даг чу диллинарг хӀун ду ала шега аьлла. Муха хӀун ду, хӀун хилла? И дешнаш аларца шен дахарехь, хӀара миллиардаш юкъахь шен цкъа а ца хилла долу синтем, синпаргӀато, даг чохь самукъа деа шен даг чу, шен даг чу ирс деа шен даг чу, хӀинццалц шен дехачу дахарехь шен цхьана дийнахь, цхьана сохьтехь ца гина долу. Ас дешнашца цхьа чу йиллина цхьа къайле ю ахь шена, цхьа бозбанчалла ду ахь шена цу дешнашца чу диллина, и хӀун дара ахь шена динарг ала шега аьлла. ТӀаккха иштта дара, и дара и ислам дин, аьлла дийцира ша. И вай заманашкахь долуш долу хӀуманаш ду уьш.